Paunak a lian 23. A gukna. Miliante tawh an nekhawm dingin na tut uh ciangin na tutpihpa limtakin en un. An a ngaklah thei mi na hih khak uh leh zong limtakin kidawm un. Hong thangsiahna hi kha thei ding ahih manin tua an limte lunggulh pah lua kei un. Sagihna. Hauhnop man bekin sum sila suak kei unla, a man loin gamta kha kei un. Na ngahsa uh sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhatin lengmang thei hi. Giatna. A cil tentan mite an neksak kei unla, a an limte uh duhgawh kha kei un. Nene un hong cih hangin a cih takpi hi lo hi. Bang hang hiam cihleh na dangtawng a hong sun samzang nekkhak tawh kibang ding hi. Na neksa teng uh na lawkhia kik ding uh a, na kamsiam ngah teng uh maimang ta ding hi. Kuana. Mihaite pilhopih kei un. Amaute in a manphatna phawk thei lo uh hi. 10na. Tanglai gisuang khin kei unla, tagahte leitang va kek kei un. Amaute a pawlpihpa pen Topa hi a, note langkhatah amaute panpih ding hi. 11. Hong kihilhnate zui unla, pilna thu hong kigente ngai un. 12. Naupangte sat ding lunghiang kei un, satna hangin si lo ding hi. Ciangduai tawh sat le uh cin nuntak lawh zaw ding uh hi. 13na. Ka ta aw, mipil suak lecin ka lungdam mahmah ding hi. Thuman na gen ciangin ka nuam mahmah ding hi. 14na. Mawhnei mite eng kha kei inla, Topa zahtakna zom paisuak in. Tua bang hi lecin lametna om a, ci thei-in na khansau ding hi. 15na. Ka ta aw, ka thu ngai inla, mipil suak in. Lampi man zuih ding ngaihsutpi in nei in. Zu nenete tawh kikhawl kei inla, a uisante tawh kithuah kha kei in. Zu nenete le a uisante zawng ding uh a, a ne bek a nitumte in puansia bek silh zo ding hi. 16na. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Thuman, pilna, siamna, thu ngaihsut theihna lei in. Zuakkhiat dingin tuate pammaih lua hi. Ta hoih a neipa a lungdam ding a, ta pil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. 17na. Ka ta aw, ka thugente ciamteh inla, keima gamtat bangin nang zong gamta in. Numei paktatte pen kiat theih nading dum tawh kibang a, numei gina lote pen tangciak theihna hawkguam tawh kibang hi. Gutate bangin nang hong buksim a, mi tampi tak siasak uh hi. 18na. Kuate in gal nei a, kuate in dahna thuak hiam? Thu om lopi in kuate liam a, thu om lopi in kuate a mitsan gega hiam? Zu ne a, a tutkhote, zu a nenete ahi hi. Hai sungah a phuan seuhseuh, gawl sungah a tumsuk hithit thei lenggah zusan etin nei kei in. A tawpna ah gulpi bangin nang hong tu ding a, gulgu nei-in a tukna bang ding hi. Na mit ah na lam dangdang hong suak ding a, hoihtakin na pau thei nawn kei ding hi. Tuipi tungah a lum tawh na kibang ding a, a suk awn, a to awn, tembaw dawna tuang tawh na kibang ding hi. Hong vuak hang un ka liam kei a, hong sat hang un ka phawk kei hi. Ka pilvang ciangin zu ka ne kik ding hi, na ci ding hi.